Kedam tangarani APHRC astonga tumpen patra piponsi nijang karbiang long prek jamadim hem prek ke hang mate India kataria Ronaldo long ke tokpon article 244 ya tengpen karbiang long lapen di mahasawa pharman hem prek ang tim nang pebek nang Tripura ahiring tang kring pen katesong parapono Labangso katesong along APHRC Meipu jai katharta kedoko kajok pini Kheroni police station along APHRC Meipu jai kathar phan katesong alam thiaputhak karjuji aphan Kheroni police station along hangsi Kheroni police station officer in charge ardeng pen karju padapono Lasohut pherang ketum jai kathar phan karju panalam the arjupon iksina Nerkep arni jasemet inkoira troxiben inkoira nerkep arni nilitum phana police tum nang theng hala tum ke ki pu thuge nilitum APHLC tum si police phan theng varet pul hai la pen hal tum pulo SP ta ningje lo presang nota nilitum hala harlong sora dera arlok alang roi a theng pia dolong Mege ke ji pu nilitum putang la pen ke ha DC office ni tum gharau ji pula salam la sini nelipi ni cetak dun lo la pen ke tok pen da piet lo SP la pen DC phanta ni tum ge la son dolong ba akaprek a property monit atum a hormu tame sarkari atum a hormu tame ni tum ge la son ka phalang ho kam ke ni tum ke a plan a vik pu ni tum putikang thip lo la pen nili ya hala tum pulo je son rally donang ni pulhe puli DC pen permission avete pulhe setaha la lo long ni li ke hang ke kopia lo pen si la pa nitum rally donang ni pulo jong si CRPC 144 ating pen jong si alo dak pache thang det pulote la hok lo la ke DC ru SP tu DC bang permission ni tum phanang pinai ni tum ta permission hang nangi seta 144 CRPC ta dak ave permission ke hang ya kam ave athema constitution article 19 along sin lilin rat atum phan nili tum phang chot kalilo rat ke do an India rat tum phanta aja kong pidet lo ni tum procession ta claim ta me slogan da hang da me meeting da do ta me la pen jat ta do tame la ke SP DC a permission ke hang ya kama velu alam parju dam chot anta chok lu la so lam bang la ke supreme court along ta la so lam ke rai tang du high court long ta la bang so alam ke rai tang du pusi ne li than te kang lu sar la ke dam tangani ka chistong tum phan arrest der lo la pen ka arrest tum ni tum kar julong teng bre non anta bel ta long elang la son se kar julong la si la su putha kon bak lo kili la so lam bel ke long leta chu clear tarik hala police dum pachu baidet court along nilitum amuni dum han arju je pinsi hala dak hala tungi pu nilitum aphan arju lo la pen nilitum a statement putang nitum la dolong me keji la pen ke alam bel ke long leta chu clear tarik hala police dum pachu baidet court along nilitum amuni dum han arju je pinsi hala dak hala tungi pu nilitum aphan arjulo la pen nilitum a statement putang nitum la dolong me keji la pen ke DC aphan DC office gherau ji pu nilitum ki pu putang seta la ke jok ta son a statement ke pilong le la ke police tu maning ke hang man si ke tok la masi clear tarik ta nilitum phan hala ke arrest det atum non anta jail dolang Bikram Hansia ke hai Kursing Timung ake hai Samson Teron ake hai lapen ke Chesterfield Crow ake hai lapen ke Baliram Crow ake hai lapen ke Novakanto Kathar ake hai latum phan no anda pe jok jelang al ilitum a nok be sai sel halatum no anda jelar lo si dolang non cricket hom arni si aku la bangsa case do tujipu lapen arni si amatsi la karjulong det penamasi nilitum puthodar ni phol ne throk lo ne arni si nili methang la pen ke anut ka prekta pudun lo ye nitum son dolong ko phalang hoji la pen nitum violence ke claim ji DC office gherau ji pugan nitum pulong le la ke
police atum si kapin chong thap apot la so a case la ken nitum at phan nitum birudhe la ke claim nang ne nitum phan punishment pilong le pota nitum case pitu at lo court along la pen isia bangke thur lo arni si la pen a case tan nitum hide lo la bangke la pen non aku thur thui lang mo cricket thomar ni la ke cricket thomar ni thur lo te neli kamatha la is on vet a case ki pilo pot la ke nitum hai po la pen alang litum phan cricket thomar ni ke jail pen pe jok po sinilitum ning ke the